Kenyoro kia Nyakobaria ikigotoka ase ward ya Kitutu Central ase constituency ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Discoria rero niga bamenyi be Kenyoro ekyo baesokia na kugikiria umongi oyomo seririe mukamo muroyo yosire cyubugima bwae na gukwana ne amateyega nigo bamuciye umongi noyo asabo ibatanganige mukege tambokero na kubuna na gutagora imerangwa yenyomba somoso batyo yo ose mukamo muroyo yamenyete igendukire bikabone bamenyete no bwobo bunge kegima buna utumenya muri kito depona asanya nigo yaba ekerero no moichano ase amatenye gusira David Kurwa se Kenyoro Kenya kubaria iyo gutoka imeye ward ya Kitutu Central maiga yo gutagurirwe emerangu yenyomba na ginabyara ase kirenga giyo kumunganya omuboraka ukamenya tore buyanere ka 2021 mutinyoka nagasira kerasira no antige to muchiyo na menyere no mongina na bamuraba mindo tore buyana barabu kire gatika bere bangiro ko minyoki igata ite konseri weteranga abana bairane mumatendiga abana basise ndenda abana ko bumuga kone nandere tinga abana bamugolyo mino bakorete kindaroro mongino yege gatika bere agacha no mutureti ako ya no kuru chemisi ngo chigamba nera chemisi tari kontegerera unenchireye muyo Konyoro bwene nigo babiri bagutamire serikali yasegeke getambe kurinde ko ikabono tibararora okusemeria hase bono bamenyerete ubwoba bwo kurara isiko obotuko obogima saa 3 mpaka saa 8 abasikali nali bangete gari keguika bagaka chibiche bakagenda kera bagenda urugabu step wende yabatekiri bagacha baganda ibingenda ne birth certificate original kabaira birth certificate echire na rusa ti photocopy bakaimoka baganda ibigendo baraganda taretere birth certificate original kakiro mugambi aganda original ngaiba koira mugambi aganda yamangana ayo araso ko kwananya bagutuma birth certificate original gamande yeke enjera nere ndago konyi kuruboni igo nonde isiko kure wiki yibagafunga bagatagurite merangu serikali te yangonyira engo sabe serikali yeito akimwari kuwanje monkonye abana bane kwerigeri ondete yogonkonya bakonyi burande serikali nasabire gibagendi ominto akiumbwati syo mugambi yone engane yeigani igo yabage kogecha abanyakenyero bensemeywe abo baba bagwesokia asobunge nakogikeria njena nyakoreke pi igankumeti ononko bolinga serikali yeito eliego konya baburaka yakonya chintakana yakonya ya single ladies especially umugambi ito gabano ito mpendwa Simbarati ina stera ngitambi sana lakini muno gose mubakora asumone sero muto kaki serikali yeto konye umwana uyo atigare ebomenye musbatu yiga muna nero morete magose kinenda kolije akumasero kuruga gato tebri kigo kolije gose gitiga bane tunyoro bamanyi amuru skuruga komentananyo nigo bono baburirie serikali amona barai ao weswania na kugajana engane yiga kurwa cia mateye igana bigokoreta umurembe bunenjire ye moyokona no gosemeria gucia cia mateywe osikero mwana ugo mukamo muroge nyumba na kumucha kumutagurira murangu muna mutacha manya wali mukindu bya kuri raisani gorendere gorisa no cyane ngisuguru no kuba metembe birugo byonsi tokaliye tukaichara tukabulira umungino uyo ekera kusoma nemi byangu cyari kanisa ngiko saka kusomeke gonyara kumanya kuna wale watu ambao wanatetea human rights ambao wanajua sheria na wanajua haki za binadamu na wanajua ya kwamba mayatima wako na haki na babura kama kwatechi haki cyabo abana bekera basokariwe minto ko chisiko wa January ngwana bali school umusubati yo muno mubora kanga yago cyakira yiko ripoti taseni kya Gatembe kurwa se Kenyoro kia Nyakobaria kigotoke ward ya Kitutu Central meye bunge ya Kitutu Chache South ile tari ya nenkuru kwa Dipon asanya